Halo sahabat semua, terima kasih sudah hadir di channel ini. Channel yang selalu menghadirkan video-video terbaru seputar jiran Nusantara. Indonesia merupakan negara terbesar di kawasan Asia Tenggara, baik dari sisi wilayah, jumlah penduduk, maupun pengaruh regional. Peran strategis Indonesia kerap menjadi perhatian dan perbincangan negara-negara tetangga. Mulai dari sektor ekonomi, pertahanan, hingga hubungan diplomatik di tingkat global. Tanpa basa-basi lagi, mari kita gas ke videonya. Kawasan Laut Cina Selatan kembali meningkat setelah Amerika Serikat mengerahkan kapal induk bertenaga nuklir. Kapal induk itu muncul di Laut Cina Selatan baru-baru ini dengan membawa jet tempur F-35C. Perairan itu diketahui berada cukup dekat dengan wilayah Indonesia. Negara ini aman sentosa. Belajarlah dari itu dan jaminlah aman dan kebebasan bagi rakan-rakan yang lain. Ini makna merdeka. Siapa percaya kita boleh mencatat dan mencapai kemerdekaan? Siapa percaya Indonesia masa Bung Karno boleh membebaskan Indonesia dari kencaman-kencaman, genggaman, penekanan, pemerasan Belanda dengan sekutu-sekutu mereka? Makin terkesan oleh perkembangan global. Menurut Anwar, hubungan erat antara Malaysia dan Indonesia akan terus dijadikan contoh dan pemangkin kepada pembentukan ASEAN yang lebih kukuh demi kesejahteraan rakyat kedua negara dan rantau ini secara keseluruhan. Katanya dalam semangat saling mempercayai, kedua negara berazam untuk segera menyelesaikan isu-isu sempadan yang masih belum ditangani secara tuntas. Penyelesaian menyeluruh terhadap masalah sempadan, termasuk isu maritim yang telah berlalutan sekian lama, menjadi keutamaan bersama demi memastikan kepentingan jangka panjang hubungan erat antara Malaysia dan Indonesia terus terpelihara. Anwar menegaskan bahawa pendekatan menang-menang dalam menyelesaikan isu-isu tersebut diharap dapat memperkukuh keyakinan dan kepercayaan antara kedua negara yang berkongsi sejarah dan budaya serumpun. Operasi ketenteraan Amerika Syarikat terhadap Venezuela yang menyaksikan Presidennya Nicolas Maduro serta isteri ditangkap jelas mencabul kedaulatan sesebuah negara dan melanggar undang-undang antarabangsa. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menggesa Presiden Maduro dan isterinya dibebaskan segera. Tegas beliau, penyingkiran secara paksa seseorang ketua kerajaan memberikan gambaran berbahaya. Ia menghakis batasan kuasa antara negara seluruh dunia selain merapuhkan rangka perundangan antarabangsa. Katanya tidak kira apa pun alasan untuk melancarkan operasi ketenteraan tersebut, ia membawa lebih banyak mudarat daripada kebaikan. Terutamanya bagi Venezuela yang rakyatnya sedang menghadapi kegawatan ekonomi dan tekanan sosial berpanjangan. Anwar berkata perubahan mengejut kepimpinan sesebuah negara menerusi campur tangan kuasa luar jarang membawa kestabilan. Tegasnya rakyat Venezuela berhak menentukan sendiri nasib hala tuju politik negara mereka. Beliau menyeru undang-undang antarabangsa dihormati dengan semua pihak memilih pendekatan dialog bagi meleraikan ketegangan. Kalian ingat pernyataan Presiden Prabowo terkait dengan intervensi asing. Contoh nyatanya adalah penangkapan Presiden Venezuela oleh Amerika Serikat. Mereka ini secara terang-terangan ingin menguasai sumber daya minyak dan gas yang ada di negara tersebut. Donald Trump sendiri menyampaikan bahwa perusahaan minyak dan gas Amerika Serikat siap mengelola sumber daya minyak dan gas yang ada di Venezuela. Indonesia yang menggenjot swasembada pangan dan melakukan hilirisasi energi tentu akan menjadi perhatian dunia. Kalian ingat ketika Indonesia menerapkan kebijakan hilirisasi dan larangan ekspor biji nikel, Uni Eropa langsung melaporkan Indonesia ke WTO karena mereka tidak ingin Indonesia mengatur harga nikel di pasar global. Nah, pemerintah Indonesia yang mendorong hilirisasi sumber daya energi tentu akan memberi pengaruh pada harga bahan baku di pasar global. Kita ketahui bahwa Indonesia adalah negara dengan cadangan nikel terbesar di dunia yang salah satunya dibutuhkan untuk membuat kendaraan listrik yang saat ini sedang menjamur. Tidak ingin Indonesia memiliki peran terlalu dominan karena ini akan mengancam kepentingan ekonomi dan posisi strategis negara maju di pasar global. Saya kena juga cerita dengan anda pasal Venezuela ini kerana ianya ada kaitan rapat dengan kita. Dan macam saya cakap pada awal video tadi, kalau kita tak berhati-hati, kita juga boleh menerima nasib yang sama macam Venezuela. Jom kita sembang pasal Venezuela dan jom kita cerita apa sebenarnya yang telah berlaku. Kita semua tahu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Amerika Syarikat telah melancarkan serangan ke atas Venezuela
dan telah bertindak menahan presidennya iaitu Nicolas Maduro serta isteri kepada Maduro iaitu Celia Flores dekat di bawah Donald Trump pada ketika ini duk merantau ke satu dunia buat perjanjian ini cuba untuk pastikan kekuatan Amerika Syarikat punya ekonomi itu semakin menegak dan juga kembali kuat. Itulah dia kata Make America Great Again magar tu kan. Termasuklah kita, negara kita yang terpaksa menandatangani perjanjian Anwar Trump yang menyaksikan kita kena bagi komitmen untuk beli barang-barang kat dia. Ini semua untuk pengukuhan dolar. Bukan untuk duit kita pun, bukan untuk ekonomi kita pun. Tetapi untuk mengukuhkan ekonomi Amerika Syarikat, mengukuhkan dolar. So, apa kaitan dengan Malaysia pula, tuan-tuan sekalian? Sebelum kita cerita kaitan dengan Malaysia, kita nak tengok dulu apakah reaksi daripada Wisma Putra berhubung dengan serangan Amerika Syarikat ini. Dan kalau kita bacalah kenyataan mereka seperti mana dilaporkan oleh bernama, saya cakap terus terang, rasa macam nak ketuk je bukan letuk mat masalahnya kan. Sebab reaksi oleh Wisma Putra, kenyataan oleh Wisma Putra itu memang sangat-sangat lembut, ibarat macam pijat semut pun tak mati, dan macam kenyataan yang begitu, apa ni, tak ada ketegasan langsung. Lembik gila. So itu ke anda kata yang kita negara berdaulat, Amerika Syarikat tidak menguasai kita. Nak keluarkan kenyataan kutuk mereka pun kau tak sanggup masalahnya kan. Tapi itulah, berbalik kepada kaitan isu Venezuela dengan kita. Kenapa kita kena berhati-hati? Saya sebut sekali lagi, perjanjian Donald Trump itu menyebabkan kita ini dipegang telur oleh Amerika Syarikat. Dipegang habis-habisan. Apa US nak dari kita? Kita punya REE, sumber kita. Untuk Amerika Syarikat mahukan kita beli barang mereka. Dan semua benda kita kena berdagang dengan mereka. Kalau kita tak ikut cakap mereka, kita mungkin akan dikenakan tarif dan sebagainya. Tetapi ingat tak? Dalam perjanjian Donald Trump itu juga dinyatakan dengan jelas. Kalau kita nak berdagang dengan pihak ketiga, negara-negara lain, yang contoh China ke apa-apa ke, kita kena mendapatkan persetujuan Amerika Syarikat dahulu. Kena consult dengan mereka dahulu. Kalau mereka tak benarkan, mungkin kita akan dikenakan tindakan sebagainya. Dan cuba anda bayangkan, katalah tiba-tiba kita ambil pendekatan, tak apalah, kita berdagang dengan China menggunakan yuan dan macam-macam lagi. Anda ingat Amerika Syarikat nak berdiam diri ke? Anda ingat Amerika Syarikat tu nak tengok kita ni, tak apalah, biarlah Malaysia berdagang macam tu je. Venezuela tu kuat tau, mendapat sokongan kuat China. Sistem pertahanan negara mereka itu, China yang supply. Kita siapa? Kita tak ada siapa backup. So, kalau negara macam Venezuela yang China backup itu pun US melanggar macam itu saja, apatah lagi negara kita kalau kita bertindak di luar perjanjian Donald Trump itu. Kalau kita bertindak berlanggar terma-terma dalam perjanjian Donald Trump itu, kerana perjanjian itu tak mengikat kita. Kita negara berdaulat dan sebagainya. Kita kan ada perjanjian militeri juga dengan US. Kalau kita tak ikut perjanjian tu, MOU tu, tak apa, itu MOU je, tak ikut pun tak apa. Anda rasa US nak biar ke kita macam tu? Nak biar ke negara kita ini terlepas macam tu je? Ataupun mungkin kita akan kena nasib yang lebih teruk berbanding dengan Venezuela. Sampai di sini video kali ini. Terima kasih sudah menonton video ini sampai akhir. Semoga sahabat semua diberikan kesehatan, panjang umur, sehat selalu, jaya di laut, darat, dan udara. Dukung terus channel ini, dan nantikan video-video terbaru lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.